48 koromsora bai khobjak saudumasora bisini bisingo Nitya Kumar Parani Tipra Motha Yakaroi BJP ni Banar romphai ka lukurao borno khabai khubai lamsogini harka bodolo Tipra Hamkroi Mantri Bikas Deborma te MLA Shambulal Chakman Khobai MDC Sanjay Das te 48 koromsora ni Mandal President Sanjeev Deborma te Joy Bahadur Dupini Sungro Chini logi phai bai de Chini logi phai bai de Bharat Mata ki jai Bharat Mata ki jai Tini obo jagao engko mondol tik ne ke 48 koromsora mondol ni bekhantei tini ADC constituency ke mon soilong monosolengta constituency ni Hokutwisa amchayo o jagao tini borok sigango Tipra Motha khlai tongmani hiaba borok Tipra Motha khlaimani yagulo phanu nukha Tipra sa thancha hni chiriklai tongmani jagao bongni kubuni jagani kokto bad norikha o Hokutwisa amchayo koikdin sigang Tipra Motha rok joining program tai lama himboto program khaikya hiaba borok nukha jeng bangla kok sagang ke jeng Tipra sa khaitangpu jeng Tipra sa rok BJP ke wansa khaitangpu engke hiaba tabu borok narok ngakai netani asken oba pungkha Tipra sa netani asken oba pungkha wansa netano 82 mail ni tubuise hire khai tubui o jaga bangla bai slogan dirito nikha nini tabu borok srai nukha je Tipra sa thancha mani abo tabu mungsapan kerikha tabu borok srai sika puila jati ulo party ben abo kerikha tabu puila party si nango borok ni ulo si jati nango borok Tipra sa na thancha khlaidi borok manna hin samani chini o jaga ni am jonota borok nugui tongkha je i borok Tipra sa thanchango borok MLA malaikha MDC malaikha beton bari le malaikha nini tender ni rang nini commission rang chalai malaikha abo simisi tongsiwo tai u neta peta ni kisa misa tongnai rok borok simi futrung fatrang soli lai tongkha Tipra sa ni hamkrani bagi borok musapan khlailia abono bujiwoi tini o jaga ni borok tini 11 family ni 38 butar tini Bharatiya Janata Party ni Banar romphai ka tini borok no lamsubini haka tini rajyoni tini jonopriyo jonojati Tribal Minister tini borom gunang Bikas Deborma ni Yakaroi borok tini o jagao gatal khaya krisa paika gatal khaya krisa paijai rokno jeng khabai kuboino lamsub belai ham